Matilog na po ang gabos, asin awito niyato, ang awit sa pagpuon. Hinapon magimanan, ipon galing sa Rome, sa Diyos na sa tokang tubos. Good morning po. Good morning. Sagaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan, Papa sa Indo. Asin sa imong Ang espiritu. taon na Lunes, enot sa gabos sa rong komunidad, nagtatao kitang ondra sa mahal na Santo Niño sa paghingawa na an sa tuyang aking pagtubod, sa tuya ining mapatalubo, asin madarap pasiring sa paggurang. Sa aldaw man na ini, August 10, pinagsaselebrar niya to ang kafiestahan ni San Lorenzo sa rong Diakono, asin martir kan simbahan. Kaya ngunyan fiesta sa TV, asin fiesta sa Kutmon, Kamalig, sa duwang parokyang ini. Ini si San Lorenzo, nagdusay kan sa iyang buhay, sa ngaran kan pagtubod. Pinaghingawan niya na ang pagtubod, bako sa tataramon, kundi ipinahiling niya sa pakagikan, paghiras mismo kan sa iyang sadiri, hanggang sa inaapod niya tong martyrdom. O ngunyan, tanganing kita po gabos na uya digdi, magkani kong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya ng rumdumbon, asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gapos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tayong Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, sindarhon kita sa buhay, na daing kasangkoran. Amen. Mahera ka, kagurangnan, mahera ka, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangnan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Mag-umaw kita sa Diyos sa kafiestahan na ini ni San Lorenzo Martir. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan. Sa mga tawong barhayan buot, inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ka, huli kanda kula mong kamurawayan, kagurangnan na Diyos, hadeng langit noon, Diyos samang makakamhan, kagurangnan na aking bugtong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, kordero kan Diyos, aki ikanama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako ang samong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too kanama, kay raki kami, kay kasalaan banal, ikasalaan kagurangnan, ikasalaan urog kahalangkaw Yesu Kristo, kay bagan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita,
O Diyos, nasa init kan sa imong pagkamuot, si San Lorenzo nagbanaag na maimbod sa paglingkod, asin mamuraway sa pagkamartir. Gibuha kaming mamuot sa iyang namutan, asin magibukan sa iyang katukdoan. Huli kay Jesucristo, kagurang nanyabo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. An enot na babasahon. Pagbasa hali sa ikaduhang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Girumduman nindo ini, ang nagtatanong nin dikit man an aanihon, ang nagtatanong nin dakol man an aanihon. Kaya ang lambang saro dapat na magtao susog sa iyang pinagmarhay, bakong tumang sa buot o napipiritan sana. Hulita ang Diyos na mumuot sa maugmang paratao. Ang Diyos makakatao sa indo nin manlain-lain na biyaya, labi pa kan kaipuhan nindo. Tanganing danay na igwa kamo kan gabos na kaipuhan nindo, asin sobra pa sa lambang marhay nindong gibo. Siring sa nasusurat, urog siyang matinao sa mga dukha, an sa iyang pagkamatinao nagdadanay sagkod paman. Ang Diyos na nagtataonin banhi sa paratanom, sa kanin tinapay bilang kakanon. Iyo man ang matao sa indo kan gabos na banhi, na kaipuhan nindo. Papatulubuon niya iyan, tanganing dakol ang maging bunga kan sa imong pagkamatinao. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang tawo na maheherakon asin nagpapautang sa nangangaipo. Paladan ang tawo na maheherakon asin nagpapautang sa nangangaipo. Paladan ang tawong may pagkatakot sa kagurangnan, na nauugma sa pagkuyog kan sa iyang mga kabutan. Magiging mapangyari sa dagaan sa iyang mga kapag-arakian, ang henerasyon nin mga matanos magiging paladan. Paladan ang tawo na maheherakon asin nagpapautang sa nangangaipo. Paladan ang tawo na matinao asin mapinasubli, na dai nagdadaya sa iyang negosyo. Ang matanos na tawo dai masasala, gigirumdumon siya sagkod paman. Paladan ang tawo na maheherakon asin nagpapautang sa nangangaipo. Dai siya natatakot sa maraot na bareta, makusog ang sa iyang pagtubod asin nagsasarig siya sa kagurangnan. Dai siya nahahandal o natatakot, aram niyang madadaog ang sa iyang mga kaiwal. Paladan ang tawo na maheherakon asin nagpapautang sa nangangaipo. Maugayon siya sa mga nangangaipo, di inanggad nagsusudyaan sa iyang pagkamabuot, siya magiging mapangyari asin gagalangan. Paladan ang tawo na maheherakon asin nagpapautang sa nangangaipo. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus, sa katotoohan sinasabihan ko kamo, kung ang sarong banhi nin trigo da imahulog sa daga sa kamagadan, danay sa naiyan. Alagad kun iyan magadan, namumungi iyan in dakol. Ano sisay man na namumuot na magligtas sa iyang buhay, mawawaran ka iyan. Alagadan sisay man na nauungi sa iyang buhay sa kinabanaini,
Nagkakamit ka iyan para sa buhay na daing kasagkoran. Ang buot maglingkod sa ko, dapat magsunod sa ko. Tanganing kun sa ina ko, dumanman ang naglilingkod sa ko. Uumawon ka nama ko, ang sisay man na naglilingkod sa ko. Mga dugang kong namumutan, marahay na bareta kan kakurangan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good morning po. Pagrurunan niya to mo niyan manungod sa kayamanan. Aputadawan sa imong sadiri. Ano ang mga pinagkukonsiderar mong kayamanan sa imong buhay? Ano man ining kayamanan na pinagkukonsiderar niya to, ang kayamanan na iyan dahil mahalaga sa to, pinoprotehiran ta, inaataman ta. Kaya baga kung ang kayamanan mo kwarta, ipasiguro mo, titago mo sa bangko. Kung iyan ang mga alahas, kapag tigsulot mo, gari ka ng may hepatitis, tigtatago mo sa safe. Halimbawa, mga importanteng dokumento, titulo ng daga, o ano pa man na mga files na igwa ka, tilagan mo baga sa cellphone mo ki password. Iyan, para sa imo, importante, mahalaga para sa imo. Pero kung hihilingon ta po ang buhay, kaining santo, na ang kafiestahan sa itong pinagsaselebrar mo niyan, si San Lorenzo sarong martir, asin diakono, masusurpresa kita, taibaan sa iyang paghiling sa kayamanan kan kinakbahan. Si San Lorenzo, tigtutukdoan po kita na ang pinakadakulang kayamanan, the greatest treasure is not what we keep. O itong tinatago ta. Kundi ang pinakadakulang kayamanan na igwa ang tao, ito pong ihinihiras ta. Kaya angay na maray iyan, digdi sa Ebanghelyo na sa tuyang nadangog, that fits sa mga tataramon mismo kan sa tuyang kagurangnan, kan sinabi niya, unless a grain of wheat falls to the ground and dies, it remains just a grain of wheat. But if it dies, it produces much fruit. Iyan ang ganso naging buhay kaining martir na ini. Tinugutan niyang mahulog sa daga, tanganing siya makapamunga. So, enot na leksyon na tigtatao po kay ni sa tuya, na ang buhay pala na ihinihiras, sarong buhay na namumunga. Haram nindoan saro kan mga interesting kwento manunungod kay ni San Lorenzo. Dahil ini po si San Lorenzo iyo ang sa Roma, nagtatago kan kayamanan kan simbahan. Literally, siyaan, anong apod kay ni? DBM, Department of Budget and Management. Yeah. Kaya sarong aldaw, su leader kan Roma, pinaghagad sa iyang isuko gabos na kayamanan kan simbahan. Susog sa istorya, gari na insecure na marhay su hade. Kaya, digdiha daw ngaya sa kuya, isuko mo gabos na kayamanan kan simbahan, naigwa ka mo. And uminabot sa aldaw, na kung saing dinaraman ng gan, di San Lorenzo ang gabos na kayamanan kan simbahan. Aram nindo ang daradara niya, bako man mga gold o plata, kundi ang daradara po ni San Lorenzo, grupo nin mga tawong nagtitios, asin sabay tukdo, iyo ini ang kayamanan kan simbahan. And iyan ang magayuno na mensaheng pwedeng mano dan tapo sa buhay kan martir na ini. That indeed, the real treasure of the church is not money. It's not this building. It's not our possessions. It is the people, especially the poor. Iyan ang kayamanan
kan simbahan. So sa pagselebrar niya to, kan kapiyastahan ni San Lorenzo, martir, kasin diakono, lugod pa man sa buhay niya to, makuaman niya to ang tunay na kayamanan. Kayamanan bako sa kwarta, bako sa anuman na material na bagay, kundi kayamanan na minagikan duman sa paghingo man niya tong maghiras kan sa tuyang sa diri, magsakripisyo, magdusay kan sa diri. Tanganing kita makapamunga sa buhay na ini. Bako sa nang dikit, kundi dakon an maanita pag-abot kan panahon. Sagaran ka na maaki asin Espiritu Santo. Amen. Kakurangan, Diyos ni Kapos na Kamtan nining tinapay, magkandagaan sinisamuyang kapagalan, tulad niya muli sa inyo para sa muyang Magpamibig ka mo mga tugang tangalingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon man lugod, kan kagurang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaugaying ako ang mga atang na maugmang idinulot sa kafiestahan ni San Lorenzo, asin warasan na mag-uswag, para sa tabang nin sa mong kaligtasan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong itaas espiritu. ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Hulita ang dugong pinabulos kan palada na martir na si San Lorenzo sa pagpahayag din pagtubod sa imong ngaran, sa pag-arog kay Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngangalasan, linulubos mo sa kaluyahan ng kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, kaya kaiba kan mga bertudes, kan kalangitan, padagos kaming nagseselebrar sa imo sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin nin mga mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, palada ng binadigdi, sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni ka ng gadabanal, burabonin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimigbi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tangaling para sa mo maginhawak kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaili, tailian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini.
Taini ang kalis kan sakuyang dugo kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa ido asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa God na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaharang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa milog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan kabos na klero, siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos na mimibi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos asin martires, kay bahan si San Lorenzo, diakono asin martir, nakaidto pa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo at gabos na kagalangan na sin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Manyan, mamibi po kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kakurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, taganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan. Asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maumang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa ido, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa ido. Hare paghilinga, ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya pong ihiras sa lambang saro, ang tanda ning katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban. Paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete.
Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nabasog kan banal na atang mapakumbabang nagngangayo-ngayo sa ibo. Na ang pagalang kan sa mong dapat na paglingkod na idinulot mi sa kafiestahan ni San Lorenzo, mamatean mi ang pag-uswagan sa imong pagligtas. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa ido kapos. Gusto ko lang po na ipaisi sa indo na sa aga, iyo po ang schedule kang Vicarial Mass, kang Vicariate of St. Raphael, duman sa Huruan, alas 9 nin aga. So kung iba sa indo may panahon, dahil laog, pwede man po kita magduman. So makisumaro sa satuyang Vicariate sa pagdulot ni Misa, pagtaong honra sa satuyang mahal na ina, si Nuestra Señora de Salvacion. Alas 9 po nin aga. Kung dahil man kamong oras, pinaisi ko lang kamo. Salamat po. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos. Kad Diyos na mamumuton asin may herakon sa intersesyon ni San Lorenzo, Diakono asin martir. Sangaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. One day to this silence, gifted in bliss, God sent you to us, oh beloved child, and always you have been the light of our souls,
the flame in our hearts. Señor Santo Niño, with your scepter guide our people who hate you, King, forever. Pilipinas is your kingdom. Señor Santo Niño, in your hands the world finds its rest. Proclaim your truth and justice. Bring to men your peace and love. Morning po. Good morning.